現代的文化小詞典 ga, rhci ku rhyan ta Tayal qani, ni tmqalang qani ga nanu llyung qani ku slpu ta. Miyal maki skirang nqu san maha 藍洋溪, ken Tayal hiya ga llyung Mnibu san ta i kmayan. Ga ken ta san cyma Mnibu qani ga minkahun ta inu ku ke qani. Nami su qani ga pongay ta pinqzun nqu bnkis. Mnibu qani, lalu nqa Mnibu qani hiya ga, Taring balay ga qalang pyanan. Qalang pyanan Taring balay ga Mnibu snaha qalang pyanan qasa. Ro saying qa imi niya mga, qutux mga pira libu na i byok ma, qiyatan byok, pira libu byok ma, bahain ku sa kiya qalang pyanan qasa ga, nanu iway rgyax qa i lingay niya ro, ta pira qa libu nu i s'utan ma. Ro qutux loyi ga, hilaw le bbuwan wagi ma. O sincik qasa ga ci qutux i sun ma cinsbu ro. Cinsbu ga cu maki bbu rgyax ro ga. Nanu qs'un balay qa, psyax na wagi ma yasa qasa ma, bu ga suru niya ga, Mnibu, pinsbu ma, sa imi niya. Babaw babaw niya swa sun llyung Mnibu qlga, puqing ma nkis niya kmomaw ro ga, kwa mgagay na qsuyan na i qbuta ke wasi mkogan ro ga. Nanu, kiya i kbhul kawas kinkiyan niya pyanan lga Mnibu qasa lga, pyux laqi niya uyi la. Nanu laqi niya lga wa mghap lga, wali mnoyan la. Miso qani skikun 小平台 sun qasa. Wal kiya qutux la. Ro mwah tayax la, mwah skikun uyi. Ro mwah lmuwan uyi, nanu ki'an hay, ki'an sun mah laqi kmomaw qala. Nanu i babaw niya lga qalang mnoyan sun maha 小平台 qasa lga Kyopan Gipun la, Kyopan Gipun ro, smyuk ga, qalang i mnoyan smyuk Gipun nanu wa i tmsuqun phawqil Gipun. Nanu sthay niya mgiyay lga musa kiya banun la. Musa kiya banun ro turuy lga, banun ro. Aw, nanu aring kiya lga, aring banun ro ski pyanan lga, sinasay Mnibu la. Bahain ku sa kiya, puqing mnkis na kahul pyanan ro, Mnibu ro. Nanu sinasay ma laqi Mnibu kwara qani la. Nanu llyung qani ga sinasay maha llyung Mnibu la. Maha kiya i cinlluan ha sun maha Mnibu qani.